siin jutuks oli, on siis nüüd 1,5 kilomeetrit umbes selle lõigu pikkus, mida me 2 aasta jooksul renoveerisime. Ja täna siis avame teise etappi, mis on 470 meetrit pikk. Siin on siis tehtud 5,5 meetri laiune sõidude kaherealine. On tehtud korda kõnniteed. Siin, kus me seisame, on tehtud 7-kohaline parkla. On aljastusega tegelikult, on valgustus pandud uus ülekäigu kohtudel, on spetsiaalne ülekäigu valgustus ja on muidugi ka vaegnägijatele on pandud kivid, et nad saaksid siis teada, et on ülekäigu koht. Et üldiselt see tänav jätab sümpaatse mulje ja sellise rohelise linnaosse nagu Pirita, see tänav sobib hästi. Kindlasti on siin mõnus liigelda nii jalgratturitel, jalakäijatel kui autodel.